sad. My God, guys. Oh my God, I cannot do this. I'm you. If you want to add me, I'm putting my name. Sorry guys, I'm Tagalog. I cannot speak English. Hello guys. Paldo ba to guys? Saan pa tayo papaldo nyan guys? Uy, tangin na guys. Hindi rin kaya natin mag-wallhap. Sige lang guys. Lang guys. Baka may secret. Diyan. Diyan din. Diyan nga, may secret nga. Invisible. Slap. Natin ito guys. Wait lang. Parang ano naman. Paldo! Takbo! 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 Halang! Uy, guys. Okay. Tignan naman. Boy, nag-screen ako dito, boy. Yardi. Bakit daw matindi voice ko? Bakit? Hindi naman matindi voice ko ah. Guni-guni nila yun. Ito na kayo. Matapang pa. Pitanduay pa. Lang nahulog ako man eh. Kaya natin kuman. Huwag tayong pa AFK dyan ha. Dami kasing troller eh. Bakit? Lag ba to? Okay, let's speak Bisaya na. Tara na boy, tara na. Naunsa, magadaroy. Slap ti karon. Naunsa, mga sila boy. Makaduwing, lusa na ako. Gaya, sa di mo mapasapor ba yun? Naunsa, mga kabay. Kana, hulog. Bagay si mo ah. Naana ta. Salamat bay. Doon sudah. Hindi natin kaya tuman. Yan. Alam mo na. Ganito mo na. Yan. Natin tuman. Lang. Oh, sorry. Nausar, Rosa, pada yun. Oh, ga-upload pa kong video. Kanin sa YouTube ah. Kanin bay. Rosa version. Oh. Oh, sorry siya. Naglog ng bata ito. Bata ba ito? Wala. Hindi ko naglag. Okay, Tagalog na tayo. Guys, ang goal natin makatroll, makaslap. Katatlo. Nalagay ko yung username ko. Pag gusto nyo na ako add lang. Pwede naman eh. Joke lang. Pwede naman talaga. Crush ko si Secret. Wait lang guys. Kakain ba ako guys eh.
Gago, men. Ako kayang ina, men. Uy, thank you. Uy, ayun. Aduh. Bakit? Sana wala. Paldo agad. Naka-move on ka na, pre. Kasi wala pa. Lang. Wait lang. Parang tanga to. Yun. Alis. Wait lang.